Nalipay gid ko karong buntaga. Kay sulod sa pila ka bulan, karon ra jud ko nakabalik diri. Ug mao ni ang nisugat sa akong mga mata. Lipay kaayo ko nga nagtan-aw. Nga tambok kaayo ang mga tanom. Mao gyud akong kalipay sa moadto kog uma. Na ako'y makit-an nga mga tanom nga gabunga, labi na kung limpyo pa jud ni siya. Toy lapad ni siya nga kulikutan, medyo lapad-lapad gamay. Mo ni lapad nga gamay. Pero ang didto gagmay pa sila no unya kinahanglan pa na sila og limpisa. Siguro mo ni akong task next week. Motabang ta og limpisa kay para mas limpyo, mas nindot tan-awon. O nakita na ninyo mo ni gusto gid ko muadto diri sa bukid kay para makita nako unsa na pod ang hitsura sa among garden.